Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata heʻetau channel pea ke subscribe mai. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga ʻi heʻetau polokalama ko eni ki he tuʻunga ʻo e ngāue lelei ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane. Lahi e ngaahi fakafehuʻi pea kapau te mou sio ʻo follow heʻetau channel, ko e kakai ʻoku nau haʻu ʻo tukuakiʻi au pehē tokua ʻoku ou malangaʻi pē ʻa e kelesi, ka ʻoku ʻikai te u malangaʻi ʻa e liliu moʻui ko ē ʻoku fai ʻe he kelesi. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe tokoni e polokalama ko eni ki hono fakahinohino e kakai ko eni. Naʻe ʻi ai e tangata ʻo Dietrich Bonhoeffer, naʻe tāmateʻi ʻi Siamane he taʻu ʻe 45 ʻe Hitler. Ka naʻa ne talanoa ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e kelesi mamafa mo e kelesi maʻamaʻa. Kelesi mamafa ko e kelesi liliu moʻui. Kelesi maʻamaʻa ʻoku tau pehē, ʻoku fakamolemoleʻi ʻeku moʻui, ʻoku te u fai pē meʻa ʻoku ou loto ki ai. Ko e kelesi maʻamaʻa ia, ʻoku ʻikai hano ivi ʻona, ʻoku ʻikai hano liliu ʻana. Ko e kelesi kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai mei he ʻOtua ʻoku tonu ko e kelesi mamafa. Costly grace. He ʻoku tonu ke ne liliu kava ʻetau moʻui, ke ne hanga ʻo liliu ia. So ko e fehuʻi ē naʻe fai ʻe Paula. ʻOku mahino pē ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he kakai ko ē naʻa nau fanongo he malanga ʻa Paula e kosipeli, ʻoku fakamoʻui pē kimoutolu ʻe taʻekau ai haʻamou ngāue. Pea ko e fehuʻi leva, pea ʻoku moʻoni ʻa Paula ē, ʻoku tau fakamoʻui ʻetautolu ʻoku ʻikai ke tau fai ʻetautolu ʻaki ʻetau ngāue. Pea naʻa mo hoʻo tui, ko e meʻaʻofa mo ia ʻa e ʻOtua. ʻEfesō vahe 2, tau toki tokanga ki he polokalama ʻe taha. Ka ke fanongo ki he fehuʻi eni ko ē naʻe fai ʻe he kakai, pea fēfē ai? Te tau pehē koā ʻetau nofo ʻaki e fai angahala koeʻuhi ke hulu atu ʻa e kelesi? Fanongo ki he tali ena ʻa Paula, mole ke mamaʻo. Ko kitaua, naʻa ta mate ki he angahala, ʻe fēfē ʻeta kei moʻui ʻaki ia? Sio, naʻa ta mate taha ʻeta angahala. Mahino leva naʻe ʻikai ke ta lava ke ta fai ha ngāue ʻe taha ke fakamoʻui kitaua. Kapau ʻoku ke sio ha fuʻu putu, ha fuʻu mate, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke toe fai ha ngāue kiate au. Pau ke ʻalu atu e kakai moʻui ia, ʻo tafitafiʻi ia, tapu mo e kau pekia, pea ʻai hono teunga, pea ʻai hono fetaʻu, pea ʻai ki he puha mate, pea fakahaʻele ia tuku ki fonualoto. Ngāue ko ē ʻoku fai ki he kau pekia, ko e ngāue ʻoku fai ha taha moʻui. Tatau ia mo koe mo au. Naʻa ta mate ʻeta ngaahi angahala, pea ko e sio ki he talanoa naʻe fai ʻe Paula. Pehē leva ʻe Paula, ʻio, naʻe ʻikai te mou ʻilo, ʻilonga kitautolu naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai kia Sīsū Kalaisi. Naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai ki heʻene pekia. Pea ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ki heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telio mo ia. Koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻAfio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. He kapau kuo tau tupu taha mo ia ʻi he tatau ʻene pekia, pea te tau pehē foki ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. Sai, ko e ʻai ko e papitaiso, ko e fakatātā ʻi tuʻa ia ʻo e ngāue, ʻo e moʻoniʻi meʻa, ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki heʻetau moʻui, heʻene liliu moʻui kitautolu. ʻIo, ʻoku ou tui au ki he papitaiso ʻa e kakai tui, pea ʻoku ou papitaiso ʻa e kakai tui he siasi ʻoku ou tauhi, kakai ʻoku nau tui, pea ʻoku nau loto ke papitaiso, ʻoku ou papitaiso au kinautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻilo ko e papitaiso, ko e fakatātā ʻi tuʻa, meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko hono papitaiso kitautolu, ko e talanoa ia ʻo e fakahoko kitautolu ki he pekia ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē kia Kalaisi ko ʻene pekia, ko e meʻa ʻoku tau fakatātā ʻaki ʻi tuʻa ʻiate kitautolu, hono papitaiso kitautolu. Naʻa tau kaungā pekia mo Kalaisi. Kaungā telio, lomiʻi ke puli he loto vai. Kaungā telio koeʻuhi ke tanu ai ʻetau ngaahi angakovi, mo ʻetau ngaahi angahala, mo e fakamalaʻia kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea tau fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi. Ko e talanoa ē. Ko e moʻoniʻi meʻa ia ʻoku tuhu ki ai hotau papitaiso. ʻA ia ʻoku totonu ke hanga ʻe he papitaiso fakamanatu kiate kitautolu kuo ʻosi tanu ʻetau ngaahi angahala, ka tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Paula, te tau pehē foki ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. ʻA ia, kuo kaungā telio kitautolu. Sio, ko e meʻa naʻe hoko kiate kitautolu, ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ia maʻa kitautolu ʻia Kalaisi. Naʻe ʻikai ke tau kau ai he naʻa tau mate kitautolu ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fai kotoa pē ʻe he ʻOtua pē ʻi heʻene kelesi. Meʻa ʻoku ui ko ʻetau fakamoʻui pē kitautolu ʻi heʻene kelesi ʻia Kalaisi. Kaungā pekia, telio, fakatoetuʻu. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko ia ai ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. Sio ki ai. Koeʻuhi ko hono tau hanga fakatātā ʻaki, kaungā pekia, kaungā telio, kaungā fakatoetuʻu. Fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Pea ʻi he Kalisitiane ia ke hokohoko atu pē ʻene tōʻonga moʻui motuʻa. Talamai ko e Kalisitiane kotoa pē ʻoku tau huʻihuʻi e teunga motuʻa, huʻihuʻi e tangata motuʻa, ka tau ʻai e tangata foʻou, fakafoʻou he ʻīmisi ʻo e ʻEiki. Pea mou sio, ko e meʻa naʻe haʻu kiate kitautolu, ke tau fai ʻaki ha anga foʻou. Sai, ko e anga foʻou ko ia, ko e ngāue nai ia ʻatautolu tānaki ki hotau fakamoʻui ʻi he tui, koeʻuhi kae toki kakato hotau fakamoʻui. ʻOku ʻikai ko e ngāue ʻatautolu, ko e fakamoʻoni ʻi tuʻa ia ki hotau fakamoʻui. Mahuʻinga ʻaupito e ngāue, koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻi tuʻa. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue ʻi hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue ke fakakakato hotau fakamoʻui, ke tau pehē, ʻio, ʻoku sai pē hoʻo tui kia Kalaisi ka kuo pau ke ke ngāueʻi ho fakamoʻui, ʻikai. Ko e ngāue lelei, ko ʻetau fakahā ʻi tuʻa ia ʻa e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau ʻinasi ai. Sio, fanongo ki he talanoa ʻa Paula, veesi 17 pē ʻo Loma vahe 6. Pea ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e hā, neongo naʻa mou nofo muʻa ko e kau tamaioʻeiki angahala, ka naʻa mou talangofua fie talangofua ki he faʻahinga akonaki naʻe tuku kimoutolu ki ai. Sai, ko e hā hono ʻuhinga pehē ʻe Paula, fakafetaʻi ki he ʻOtua ko eni kuo mou talangofua? Koeʻuhi pē, he ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e loto talangofua ko ē ʻo ʻai ʻi hotau loto, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Mou ʻilo kapau ʻe tuku ia kiate koe mo au, heʻikai pē ke ta talangofua kitaua. Pea kapau ko koe ko e Kalisitiane koe, ka ke pehē, ʻō, ʻoku tau kei tangata pē, ko e taʻe-Kalisitiane koe, ko e taʻelotu. ʻŌ, ʻoku ou kei vaivai pē, ko e lea ia taʻelotu. Koeʻuhi ko kitautolu ko ē ʻoku tau haʻu ʻo moʻui ʻia Kalaisi, ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki e fuʻu ivi talangofua. Koeʻuhi ke tau talangofua ʻo fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Sai, ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē, ʻō, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku ou fai talangofua pē au ʻiate au, pe ko e ʻuhinga ʻoku ou nofonofo pē au ko e haʻu e ʻEiki ia ʻo ʻai e talangofua ʻiate au, ka u nofonofo pē au ʻikai ke ʻi ai haku meʻa ʻoku ou fai. ʻIkai. Ko e ʻuhinga, ko hoʻo talangofua, mo ʻeku talangofua ki he folofola, ko e fuʻu meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai ʻo ʻai ʻi hota loto. Ke mahino kuo ta liliu. Sai, ko e ʻOtua, sio ko e lau ena ʻa Paula Filipai vahe 2 veesi 13, 12 mo e 13, pea ko eni siʻo ʻofaʻanga. Kuo mou fai talangofua ai pē ko ia, ʻoua te mou toe ngāue ʻo hangē ko ha meʻa ke fai ʻi hoku ʻao pē, ka ke fakautuutu ʻaupito ʻi heʻeku mamaʻo ni hoʻomou ngāue, ke lavaʻi homou fakamoʻui ʻo kimoutolu ʻo fai ʻapasia pē mo tailiili. Fanongo ki he foʻi meʻa. He ko e ʻOtua ē ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fie fai ki he folofola mo e mafai fakatouʻosi. Koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa mai. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula, mou ngāue ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu. ʻOku peseti 50 pe peseti 50, ngāue ʻatautolu, ngāue ʻatautolu, ʻikai. 100, 100. He ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ke tau loto ʻaki, pea tau fie fai talangofua ki hotau ʻOtua. Kāinga, ko e hā leva e faʻahinga talangofua ko ē ʻoku ne fakahā? He ko e niʻihi ʻoku nau talamai kiate au, ʻio, ʻoku totonu ke fua heʻetau tui, ka ʻoku ou ʻilo ko e niʻihi ko eni ʻoku nau talamai ko ē ke tauhi e Sāpate mo e. Fanongo ko e ʻuhinga eni ʻa Sēmisi ko ē ki he fua ko ē ʻo ʻetau tui, ʻi heʻetau ngāue. Sio kāinga. Ko e hā tū hano ʻaonga ʻa e pehē ʻe ha taha ʻoku ne tui ʻosi ʻoku ʻikai hā ai ha ngāue? ʻE ma fakamoʻui ia heʻene tui ko ia? Sai, ko e hā leva e foʻi ngāue ko ē, ko e foʻi ngāue eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi vahe 2 veesi 14 ko ē. Ko eni, kapau ʻe masiva kofu ha tangata lotu pe ha fefine lotu mo ʻikai ʻaupito maʻu siʻa meʻatokoni, pea ka pehē ange ʻe hamou tokotaha, ʻalu ā, ʻoku fai pē homou fakamāfana, ʻoku fai pē homou fakamākona, ka ʻoku ʻikai te mou ʻange e ngaahi meʻa ʻoku tangi ki ai ʻa e sino, ko e hā hono ʻaonga? Pehē foki ʻa e tui, kapau ʻoku ʻikai ke ō mo e ngāue, sio ko e ngāue ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sēmisi, ʻa e ʻofa ko ē ki hoto siʻi tokoua ko ē ʻoku masiva ʻi he lotu, hoto tokoua he fāmili ʻoku masiva, kāinga. Ko e ʻofa, ko e tauhi Sāpate, mahalo ka ʻalu ko e tauhi Sāpate, mālō pē ia. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ke ne fakangatangata ai ki he tauhi Sāpate, he ko e ʻofa ko ia ʻoku fakakakato ai ʻa e lao ʻa e ʻOtua. Kapau te u ʻofa kiate koe, ʻikai te u kaihaʻa meiate koe. Kapau te u ʻofa kiate koe, ʻikai te u feʻauaki mo ho mali. Kapau te u ʻofa kiate koe, ʻikai te u manumanu ʻaki haʻo meʻa. Kapau te u ʻofa kiate koe, ʻikai te u tāmateʻi au koe. Kapau te u ʻofa au kiate koe, te u tauhi pē au ia e ʻaho Sāpate, he ʻoku ou ʻilo, hangē pē ʻOtua ʻe fakamālōlō ʻi ho laumālie ʻiate koe. ʻEiki, tokoni mai ke hā e fua ʻo e tui ʻiate kimautolu, ko e ʻofa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Manatuʻi kapau ʻoku ke manako he meʻa ko eni ke fanongo ai heni, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.